Shalom, dihamu amanami inanami, suaksongoni akayanak konami, dohot akkarimaja, nadong di bagas joron, dohot nadong di bagas tabi, mengikuti pertanyaan kelompok Marhite channel YouTube. Adorakso tamulai pertanyaan ata, anon duk selesai majaha epistel pinasahatan nong kor tu parupuan. Atong tabukama pertanyaan ata, marede mahita sian buku ede nomor 640 ayat sada dohot tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na temapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do hatani Tuhan Jahuba, idama, au apalau sadiri usoso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida. Songon pangalulu ini permahan di punguan naganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suak songoni au mangalului biru-biruku sogut haleluya martang yang maita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurubi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogosot tuhami, jalau sanang asaunang magopo hubay kami seleo-lehomu na denggani ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami asaunang marpos ni roha hami tuarta na dihasiang onon. Lehot dihami haporseaon asa dohot hami parjabar di sitianon niya kana porsea diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
hatani debata negabi patujulu ni jamita di pertanyaan atta di borginon imana tersurat di Psalm 20 mamukasian ayat sada 110. Psalmen bidu 20 mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 10 tajahama marsikat soring. Ede sian sidapit. Ditongos sommatuho panukpahion sian bagas habadiaon, jala ditukul ho sian sion. Sai dilehon matuho sisubut roham, jala dipasaut nasa sakapmi. Nuaik pehuboto takas na tinupahan ni Jahoba miniahanay, say alusan na do ibana siyan akka langit habadiaw nai, marhite-hite akka pangabahan ni hatuaon ni siyamun na. Martukapan jala martinggangan yang gunasida, alayang gohita tong do marsihohot jongjong. Ima sahatna martua duakkan atu mangihon hatani debata jala na opeopsa. Amen.
Marede hita sian bukede nomor 750 itu. Dame nasian debata amata, do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna donga saha porsiam di bagasan Yesus Kristus. Baritanau di nagabi hatan debata di partangangata di Bornginon. Imana tersurat di buku Evangelium Markus bidu 4 mamukamai sian ayat 26 satu ayat 74 tangi hokamuma hatani di bata dungi di dokma omma pangala huni harajaon ni di bata songon pabahen ni hanak nama nabuhon boni tu haumana. Namodum do ibana bornginna jala dungo ia arianna. Namartubur do anggo boni i laos marbutu hatano. So pamotoan ni parhaumai. Aisian guguna sadiri di patubu tanoi jumolo hauna dungi biurna dungi emena porngisi di bagasan biurnain alai di sidi lehun perbuena mamitor disuruh mapanabi anungaro gotilon dungi di dokma tua hama pasu manata harajaon ni di bata tu dia ma upama honotta suman tu batu ni siaruma ai bonina na sinaburkon tutano ido na umet sian nasa batu ni suasuanan alai dung sinaburkon si burmai tubu gabi tumibo sian nasa ikau rata jalabal gama dakana pola tarbahed do pidong namar tonga-tonga langit marasar di linggom naik. Jadi marhite-hite lan upama si songono di hatahon tuna sida hatai marguru tuna tarjakkon na sida alai dang adong di hatahon tuna sida so marhite hite upama alai pulik do dipat
torang saluhukna tu sisianna. Ima sahakna. Hurian itu hatana hina kolongan di bagasan Yesus Kristus. Di halak batak pe terkenal do akka upasa dohot upama nang songoni akka filosofi lahu mengajarhon akka nauli akka nadinggan. Bahkan bagaimana orang supaya cepat untuk menangkap halak batak sahira mirip do tu halak Yahudi. Bahkan masai tabu hidup benar filosofi ini halak batak rupani masai tabu nama dok sinuan bulu mabain nalas, sinuan ukum mabain nahoras. Namar lapata doi ima sada pangalago ima bagaimana dalam hidupnya, termasuk dengan dohon pamai filosofi i manggobarhon halak na etos kerja, manggobarhon doi pangalago ni jolma ima taringo tuuhum doho parange nang doho dipakatayon nang doho dingolu siganu pare etika ningolui songoni imam di bagasan turpu tahun dia makadonga sahapor siaong. Adong dua upama di pasah Tuhan Yesus. Taringo Tuhan rajahon ni di bata. Di patolhas memang pola do merpiga puluh upama di bukuta nabadion apalagi di buku Lukas nagudangan akka upama di betu kata Yesus laho patorakon harajahon ni di bata. Alai masih menarik do molo di Markus bidua patom. Apalagi molo tajaha mamuka sian ayat sadai. Taringo tu boni i. Ima di ayat 14. Iya boni i hata ni de bata. Na disaburkon. Na ima benih. Na disaburkon tu jolmai. Tu portibiom. Itu benar menarik turpu tahun molo taida sen ayat sadai. Na perjulo na taida kang ima boni ina disaburkon na di tonga dalan. Bohado boni ni tonga dalan nakani hora ropi dong itor dipiltikon tor dibuat. Iya hatan di bata adong do nama jalo. Alai tor hatok dong. Maninggalkon ala pitor dibuat si polisi. Siani bana hatan di bata dang liling imana do tupunga namai dang liling do ibana tuhuriai hola dang bu imana mado hata dihuriai torpida anong do hala muse ima na do nari boni na madabu na disabur ko tu batu tu donian boni i alai di ayat 5 aladang adong tano ala oti do tano tubuh di mana na 3 bulan ala pitor mate do boni i songoni mago barai Tuhan Yesus nama jalo hatai ijalo dunia satokin dinggat do rumah tanggana 2 tahun ala pitor sursar do pitor cerai do ala pitor rona sia Tuhana si buruadi do si bawadi torsiga do rumah tanggai imana di koparhon ima hatani di bata boni kasih holong ni roha napar satu kina nama dabu tu batu jalai do mamusia dia pitwi ima boni nama dabu tu parsihupian namar lapata tu parsihupian ima na taida nak kengani di tonga-tonga ni na terjepit di tonga-tonga ni akrab di tonga-tonga ni akaruput tubuh dunia boni ini tonga-tonga di parsiupia ni alai hapit. Namar lapatan di dia tidak bisa bertumbuh. Dan piga-piga liling beberapa minggu beberapa bulan dia bisa bertumbuh alai di hapit. Si parsiupia ni memang di hapit akka rupu-rupu nasi magabi mate mah. Bui do halak songoni makapor siai hata di bata. Burju di awal nai,
burju do imana bersatu, burju songon parhalado, burju songon padita, burju songon ruas ni huria. Alai hola dang tulus nadi rohanai mengundurkan diri. Hola dang tulus ne rohanai ido benedo gudang mai ima namurtap. Jala didok mamuse di ayat walwi boni namadabu tutano nanapu. Iya boni namadabu tutano nanapu ima gabis bertumbuh doh dengan mamuka sian biurna, mamuka sian dakana, mamuka sian bungana, mamuka saha nang songoni tu parbuena betong parbue namanis. Dia makadonga saha porsiau ni donoaing na taida di bagasa tulpuk taon. Di parhaturus tu kata Yesus di ayat 26 saha tu ayat 20 siai ima songon pangula namanua boni namanuan ima boni di parhaturus ia harajaun di bata songon petani songon pangula namanabur boni alani berengot tama ayat 26 saha tu ayat 20 harajaun ni di bata buharu halak pangulai odona menari. Ia pangulai adorang sodisuan bagaimana dia berpikir bagaimana ini benih yang saya akan tanam ini supaya bisa bertumbuh dan supaya bisa berbuah dengan baik. Totu omma halak molo pangulai molo iba anak ni petani sakitan molo naing manuan eme parjolo rotor ni bajak manang niluku. Dung saya di luku rupani, dung saya dibaca di paias rupani, dung saya di paias baru pe iba masuk musai sampai bagak jala sampai rata, jala sampai subur tanoi jala ido. Nani ulahon rupani baru mah dung pinaias binereng dang adong behama, binereng dang adong beguluk-guluk, binereng dang adong beruput-ruput baru pe disuruh na tua-tua ima laho marsuan disuruh ma lao mananom boni i alani kon iyo na parjolo asa bertumbuh hata ni debatari hita na parjolo ikut tapaiya rohata ikon yasjo pikirata aidang boy hata ni debata maringana molo adong do pedisi hama mau larong do pedisi akar ruput-ruput, mau larong do pedisi iman alau manegai boni ian nong. Alani halak Kristen yang dohon nama satar jalo hita harajon di bata ikut jolo tapaias jo. Idu benar saya mau laho patupa partanya kita, patupa ibadah na parjolo saya tapukado di bagasan uduk doho martangiang. Asa dung penung saya martangiang. Numpe mared di martangiang tajalo mahatani di mata. Namar labata doi asa jolo yes jolo manol solido sana. Jolo romano poti do sana to ropa ni di mata asa tarjalo imahatan di mata ikut di sido asa tapaias parjolo pikirata. Molo adong sia jabuta kurang dinggan rotu bagas joro ni di mata. Marungutungu antara ni suami istri tu anak kon nang tu tetangga ikko bulok kono tado parjuli unang besay manggopang behamai unang besay manggopang akan arwai alay kon yes do parjulu songo pangulay nung perata nung peyas baru mah boni disuan bahkan na tayo dia makadonga sahapor siya muse buhado muse dung songoni di begasa turpu tahun di dok ma ima di tonga-tonga ni proses ma hapor siaw buasa dia makadonga sahapor saya aidung disuan pangulay ngoni ima dakeng di dok di ayat 27 namo dom doi bana borngin nai jala dungo iarian nai namar tubuh do anggo boni i laos marbutu hatano sopa motoan ni parhaumai dang di boto bapak ni bado omakku kapan sadi hari do eme na usuak kami i marbutuha sadi hari do biurna sadi hari do ro i manakang ni dibutuhkan sebuah proses manang hapor siam isom marabe rengot tadi makadonga sahapor siam
pasaha ma tu di bata namar huasoi huhut la ko mangaradoti boniing ay dang taboto borngin na yarong na cabut alay na menarik dia makadonga sahapor siyaw. Salah satu hal yang paling menarik dia may diproses di pertumbuhan ning. Dang diboto penaburi, dang diboto pangulay do sehari-hari bahwa padi yang ditanam itu kapan dia ada bertumbuh di bagasan borngin nei. Dang adok kita nama botoi. Alai alata hapor siay do imang lapatanna taida di bagasat truputon ala debatado na patupahon mamukka asa tubuh asa marulat asa mardakka asa martunas asa marparbue lasiro dang dohon ditrupukot dihita dia makadamang doh dainang asa nakapor siat taipe dia kana taula nang dingulut tahun hatani debata dibutuhkan dosa kita ima proses unang adok siat kita nama dok alani guguk kudo boya songonon alani bisuk kudo boya songonon alana audo padita di si ubay na boy huri songonon alana audo situa komplek di si ubay na boy lunggui songonon. Biarkanlah Tuhan membentuk, memproses. Unang adong makoron itu gijangi roka, ay sotabotoi, alay hita, imanakangani boni nasaha tu hita, asa tung boni nasian debata, dang gabi tu gijangi roka. Ay gurang do halak gabi madabu tu keangkuhan. Gabi madabu na imanakang tu instan pangalahoy. Sehingga gabinang dibereng be di bagasang nguluna diproses di hatani di bata. Gabi murah-murama mardadi. Murah-murama menyalahot di bata. Murah-murama nang songoni di bagasang nguluna tidak lagi makasabab pun na adong di bana. Dang adong be berasa bersyukur dang dihasabab po be di bagasang nguluna nang songoni moloyanak konna hasea nung ngedok bialani malona mangajari. Molo naik pangkat na nung ngadidok alani imana. Tetapi di dalam firman hari ini bahwa itu semua adalah proses alani di bata namar huasodo. Sehingga kita diingot manang dibengok asa berengot tama hapor siao nido. Di proses ningolut taido asa mampu hita makasabapon. Una songon sahala ina rupani lamur palaki makatahatay do amatay gabi berei. Roy na teto, pak, bering mani, net tarong gali, tetangga tau, buharwa, na, amatay, buhama borgin, bima, baru manuhol kulkas si dua pitui, ina tanah taronggal, besi atong amatay, betul, tatur besok huti, kulkas halaki si dua pitu hita, si dua pitu nong tatuor, ina amatay. Romo si mana? Pak, yahai pe na. Bereng mo si na yahai. Itu. Manor mobil laki ka pengarong mobil lah. Agabi dua mobil lah. Mobil apan sana nga dua. So na pusing amat tay. Atoy ma. Batatur nong dita tulu mobil. Napola haro hamisin. O hido na. Alema ahin na. Ay istri ni bapak distaronggalkan dua. Wahadwi, ninna rupani. Betul berbeda lagi. Dia masuk meneng tulu gabi stream ninna rupani gabi sudah mah lagi. Nemar lapatan na iman nakeng aladang bui makasabapon na adong di mana. Sehingga gabi horat membandingkan tuhalakamma ibana di artana doh siadongonna. Hape gabi roa matai. Bainat tani netaronggal pe opat di wahame na palosong mau ninna marupani. Alanya makadonga sahapor siam na parpudi iman. Dia may ayat 30 satu ayat 34 di ayat 30 satu ayat 34 digebar hodo di si imah harajau ni di bata songon batu ni syarum seperti biji sesawi masih menarik di sorupani di dok songo dia do batu ni syarum
Didok Tuhan Yesus ia harajaw ni di bata songo batu siaro batu na met sian nasa batu na adong na sinuan na ala memang gelikir di bana hira-hira dangguk sa milimeter gelikir mak rupani ukuran na alai nanang menarik tidak dikobar ho taringo tu harajaw ni bata ima taringo tu saramo biji sesawi itu adalah ketika dia sudah bertumbuh imana mana balga idok bahkan melebihi sangon ikau rata ni narupani bahkan melebihi sampai 3-4 meter ma tibuni boni syarmi alai nung huida dia makadonga sahapor sia kujaha mana keng sian si Google hadu maksud nanuaing buasa dibain Yesus menggambarkan menyatakan kerajaan Allah ini seperti biji sesawi. Bahasa yang dikobarkan, ternyata saya melihat bahwa kehebatan luar biasa daripada biji sesawi itu batu nisiaroi adalah salah satu bisa napar julu menemukan di dalamnya vitamin K-nya tinggi dan vitamin B-nya. Dan bahkan yang sungguh luar biasa lagi dikatakan bahwa biji nagelengi biji nisiaroi nakenganing ketika itu adalah dikonsumsi ternyata obat kolesterol, obat gula dan obat jantung. Bahkan bisa katanya biji ini dipakai adalah untuk menyenangkan makanan karena bisa dibuat menjadi bumbu enak. Bah, luar biasa nukuja soni. Ternyata nasalelengo dakia binotoi bahwa Yesus mau menyatakan bahwa orang Kristen kerajaan Allah itu seperti dikatakan biji sesawi, batu ni siar. Asa di Tuhan Yesus molo adok kapor siaumu nasa batu ni siaro. Boy do papi daumu gunung atusan. Namar lapata do iya nguluta ima hapor siauta di koparo karajau di bata bahwa kita melihat imana kaninga hapor siautai songon batu ni siaro dia me molo nang tubunina ido na sangat no balgan lasrohata marnida marasar mapidong di bagasan linggoman ni biji sesawi gabi hau nanang ido ta ima songonido nakita di tempat ton gabi harajau di bata di Portibio songon batu ni siaro nang peme metti tadi bang soton alai boy mahita gabi parasaran boy mahita gabi panukunan boy mahita gabi iman menyatakan keadilan jala ekodohnotado harga nilai bangsa ini bukan diukur dari teknologinya yang canggih tangibe alai nilai ni keluarga, nilai ni bangsa, nilai ni rakyat ketika hidup di dalamnya firman Tuhan. Dangalani hamoraon. Ingot tamu mahatako dia makadonga sapor siau. Dangalani songon Amerika hebat na sida di teknologi, hebat na sida di keuangan, hebat na sida di banking, hebat di sude. Jika tidak hidup firman Tuhan, nilai moralitas mereka, nilai na sida di Portibion, tongdo roa, tongo geleng. Tetapi karena mereka juga ido bena gudang akap penginjil nama dok penelitian bahwa orang Kristen di Korea itu sungguh luar biasa peningkatannya sehingga nilai bangsanya sangat meningkat, nilai moralitasnya, nilai keimanannya. Hampir 2 jam mereka berdoa setiap hari. Dia memberikan waktunya berdoa. Anggo Indonesia baring ngajago Indonesia 3 menit ngahebati 1 hari ngahebati napatan na laos ido nang idota supaya kita juga dikatakan oleh Yesus ima boni biji ni batu syaroi tetapi jika kita sudah bertumbuh nakangani asau nang met bedida Portibion alai nang pe met tita di tonga-tonga ni Portio boi ma gabi parasaran ni pidong namar labatan dui gabi boi ma hita ima pasu-pasu tunahu maliang alanido dia makadonga saha porsiaon lau manutup hatan di bata ima hobar tu bonion do hobar tuhau do tu parbuena tabukka mabuke deta las mare deta 240 ayat 2 kunci as ompok mol 2
240 ayat 2. Tedioma ayat 2. Sai songon hau na dengan ho rapus parbueni mulung nabi na ulido atong sai tirui. Martang yang mahita. Moleate madiho ali Tuhan di bata. Sesongon hauna dingga mahami Tuhan ramos parbuinami. Bulung nape tutu uli. Jalabui gabi tiruan. Ido Tuhan. Di suatu koto kami. Hatami boni i Tuhan. Gabi marperbuin ho dinggan. Di bagasang ulu nami. Di keluarga. Di kuriam. Di bangso namion. So ngobatu ni syaroi nampe met Tuhan nampe met tami alai ala hatam na bedi Tuhan nama rocahan gabi bui ma Tuhan songo parasaran ni pidong gabi bui ma Tuhan pasu kami atau ngali Tuhan dang terloh kami ngoni molo sediri nami alai naing mahami Tuhan olam mangasau ko mangalakka di bagasan ngulu namion terlumobi ma Tuhan di tonga-tonga ni menamasa di pandemi COVID-19 siom asiro hamali Tuhan di batang Sesau masakat do lo muniruham. Jala homa Tuhan si pangasahon nami. Asa tumbuhi hami Tuhan maperbuihon perbuina ramos. Nampe di tonga-tonga ni pandemio. Ali Tuhan di bata. Jakadusa pangaloson nami. Urasi hami seni asabadia hami derupamu. Jalo ma Tuhan tangi nami mulati madihu. Amin. Dorang so sahat tutang yang pangodianon marede mahita sien buku ede nomor 772 ayat 122. Aku pauduk be marohata maratangiang mahita ali debata nami Tuhan nami sitop pahami do sitop pasalhut na sana adong puji-pujian hamulateon hasangapo do Tuhan di sobaroa nami na pungot tuado pamu na mulia jalan na marasangapi mauliate rohanami ali Tuhan diri kodo ngulu nami marhai pason rotu bagas coromon ima na maduhuti pertanyaan kelompok nadong dihuriam yali Tuhan suak songoni dongan nami amanami ina nami na maduhuti pertanyaan non marhite live streaming alia makpara dengan bahasa
Takas do Tuhan hupakilalau kami dengan dohot basam dingolu nami, dingolu siapari ale Tuhan. Lumubay may ale Tuhan niloko do Tuhan pos niroha di hami, di hanguluan sugot Tuhan nauk pinarademi di hami. Marbohal haporsyaon makaposi haluaon nauk pinatupami ale Tuhan. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua sioko pami. Alia makparadengan basa patao mahami Tuhan lau mahutoko ding ulo nami. Patok toko haporsyaon nami ale Tuhan asa marsyota mi didenggan di basam. Jala pasahato diri nami ngulu nami Tuhan holat tu tangan para siami. Alia makparadengan basa di namar saringar hatam Tuhan dauk tolhas di tonga-tonga nami di bornginon. Na pinararat ni amanami na posom ima paditan hami ali Tuhan. Nung adibigi hami Tuhan hatami na manungguli para todion nami, na manungguli haporsyaon nami ali amang. Songon boni sarumi mali Tuhan met haporsyaon nami. Alay mulo sa mga sao kodo hami Tuhan, boy may matparbue songon boni na madabu tunanon anapu. Boy may Tuhan menghasilkan buah yang baik makorhot tupan ngulun nami dohot na keliling nami peli Tuhan. Ale makpardengan bahasa suaksoni Tuhan bonon nami tanyang nami di aman nami na patol hason barita na uli na pinasat mi marhite na posomi. Pasu-pasu Tuhan aman nami, pasu-pasu pakobasyon na, pasu-pasu manang keluarga na. Ale Tuhan di bornginon maruduk ni roha dohami Tuhan mangido pangrupian siyako. Marhite lelet nami Tuhan tanyang nami maradupok kuali Tuhan. Dinabigi hami Tuhan barita habot ni roha. Naung dia lapo sa daama di tonga-tonga ni wiriami ali Tuhan ima amang sahat si hombing na dihabaluhon ni nami boru si tinjak. Ali Tuhan apulima keluarga na marsitaonon. Homa na nga mga puli na mga leon hiras ni roha dinasida. Jadi di acara di hari marsugot Tuhan sahat tu dinabonon nami Tuhan nama nami tu ingana parsatok kinani. Patiur rumah Tuhan sudena aka acara demi acara. Boy mahami Tuhan malas ni roha. Alia makpara dengan bahasa bonon nami tong ditanyang nami. Huriam na boloni ali Tuhan HKBP di sude luat. Asiroha mali Tuhan. Baim mahuriamot Tuhan gabi sangap. Duhut baim mahurian mo Tuhan gabi hamonangan di tonga-tonga ni akka na humaliang ali Tuhan. Laptab ba ma akka na porsya maka porsya ihole Tuhan. Pasu-pasu Tuhan sian porus nami. Akka padita nami ali Tuhan. Do sude perangkat pakubasi na dong dihuriami Tuhan. Asa manoktong na sida di bagasan pakubasyon na. Makinorhon Tuhan porsyaon niya karuas mo ali Tuhan lamar sihohot mayhutoko. Suaksoni Tuhan bonon nami tanyang nami duriam HKBP Depok Sada. Sian padita nami ali Tuhan amanginak padita nami. Suaksoni maka na parhalodom ali Tuhan. Homa na margugyo kami. Asaboy tulus jala tolhas Tuhan akapakobesyon nami. Makinorhon nauli may Tuhan tuha karuas ni huriam. Ali Tuhan martanya kami tuho. Di akka yanakon nami. Sian na magodang satu na met-met. Ali Tuhan dia ke masa pertumbuhan. Dia ke masa parsiaja parsikolaan. Dohot akan na mangaluli karejo ali Tuhan. Dohot akan na mangaluli sirokap ni todi. Asiroham pasu-pasu matuhan sa sudena akaya na kon nami. Asa makorolas ni roha di Tuhan di ngulu nami. Di akka rumah tangga nami ali Tuhan habauran ni pasu-pasum. Suaksoni dole Tuhan bon nami ditanyang nami ali Tuhan. Di nama sadope COVID 10 sia na melanda sude lihat porotibion. Khusus nama Tuhan tu negara nami. Padao Tuhan parmarasya kami Tuhan. Asa mangido kami tuho. Asa boy Tuhan koronaon boy stop manang berhenti ali Tuhan. Asa boy hamarlas ni roha dang di bagasan biar ni roha. Tok-tok kami ramotel Tuhan. Pataruhan nami pasolhot diri nami tuho. Jala mangalopita kami arian nang borngin laho mangido pangurupion. Dohot mangido
Sudena Tuhan na disakapi rohanami. Ali Tuhan para dengan bahasa bono nami nang ditangyang nami tuho ali Tuhan molo tungang karuas ni uriam na dibagasan si taonon na dibagasan arsak ni roha. Ali Tuhan homa na mga leon akka solusi jalan keluar di nasida. Jala tuktuhi rohani nasida Tuhan asa tok marpangusad dehat tu asi doktor ni roham. Jala mangido pangurupian holat tu asi ni roham sabing. Ale Tuhan para dengan bahasa budang Tuhan si pangido nami alai pataradui. Jala leo mai Tuhan hobar tu asi do tolong ni roham dihami. Pangalesion nami Tuhan dosa nami. Ti akka dongan nami na berdosa Tuhami. Lumobi may maradok poko. Urasi hami Tuhan sian saluhut nai asa lam tamamahami Tuhan gabe anak kaholonganmu. Di bagasan sada guar-guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palosoko pami. Hupa sa tami matangiang elek-elek namion. Jalo may marguru tu asido tolong ni roham. Pinuji pinasangak mahua lemak pardengan basa. Sian borginon mahot may rodi sa leleng ni leleng na. Amin. Uhut tapasahat pilihan na duminggan tu Jahuwa. Marede mahita sian buku ede nomor 607 ayat sada. Sada pina. Tatangnya koma pilihan data papungom martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banagijang. Odo haroron ni salukut sili kulihun nadenggan do naso libaso na muliutus. Upasatami masih nasa nane liomitu ami pilan nami tuho. Sejala megabi uap na khusus di jurum. Pasu-pasu mejaramoti asa huparsya kami pilihan ho. Pati bulu harajaw mo itong atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marukan nami marhiti-hiti to dim. Asalam tadami gudang ni silihon-lihon mito kami. Asalam girihan mandok mo liati tuhom. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mandok may tatangyang aliyama nami. Aliyama nami na di banagijang. Saya pinurpadiya magwarm. Saya Roma harajaw mo. Saya sahok malomo doham di patungan sa Leho ma Tuhan siap hari. Sisa madusa nami sama panisa nami. Di dosa nongon nama dosa Tuhan. Didongani asin ni rohani tu kata Yesus Kristus. Dohot kolong ni rohani di bata ama. Do parsoran itu di Purbadia. Ima nama dongani hamu saluna. Amin. Amin. Amin.
Horas marihita saluna siya kami parhalado ni huriata na adong di pertanyaan di Borngino pasahaton selamat Borngi marihita saluna. Selamat borngi matutu. Satu ci hulana palauti tunian buah-buah di kita bulu majaha pesal mek kita selai uladong di sisela unang gabe selai unggu gota jaha dak si jaha sela jadi break dui mengulus atokin merenungkan ayat yang sebelumnya. Misalnya jauh bado si parmahana udah kurangan manangaha inna tarik napas mau mana jutin yang isi selan atong baru saya ditogu-togu doa tuai natio jala di patongo doa tu japalan naloma kena toroma ruas nemse amin inna tersongodido anggo di mismor desalai unang pola be tajaha sela. Hulangiro na nektapasahat ala partangyang kita. Jai horas manita.